السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والحمد لله على كل حال. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Al-Mukarramun, dane para tuan guru, para asatidz, pemuka agama, tokoh masyarakat saq tiang hormati dan tiang muliakan, Bapak Ibu, jamaah tiang, jamaah laki, adian jamaah bini, rahimani wa rahimakumullah. Anak-anak kami, siswa dan siswi yang saya cintai, inggih, sebelum tiang matur lebih lanjut, terlebih dahulu tiang nyelungsur ampure tunas maaf. Saq pertame, kiren yaq araq atur tiang saq kurang pas, kurang berkenan, baik dalam penyampaian ataupun dalam bahasa kadang-kadang, nggih. Sengaq tiang ndeq putih tau base alus niki. Sengaq ndeq makhluk alus. Ini jamaq-jamaq wah model niki, nggih, ampure nggih. Nggih, yang pok matur niki sendeq mat lanjut niki sang. Angkaq menti uni tuan ti ya base. Enggaq nikah penaon koh bahase niki. Salus-salus selalu niki ndeq putih dait lagi. Hadirin sami jamaah rahimakumullah. Inggih, pertame-tame tengiring bersyukur koleq Deside Allah Taala. Jelo saq mangkin, kelemaq mangkin niki, pelungguh tiang sami ticat sehat, pulih terauh hadir leq taoq niki dalam sopoq acare saq insoh pahale beleq. Insyaallah pahale beleq, nggih. Tiang baruq leq awal pun ragu, baruq niki, nggih. Peteng, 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 nyalaqan berembe tetak lalu, mobil ndeq bedoe, nggih. Nah, ceketer niki doang isiq tiang. Mbe lain. Langsung kebaik, nggih. Ndeq mele tejemput-jemput niki tiang. Kekanak idaq pun tejemput-jemput. Ni ndeq jemput-jemput, antih, be dateng, kene jamaah lagi. Nah, kecuali dalam keadaan saq berembe jage, nggih. Jadi genteng sekali ujan, nggih. Dateng juk bale bejemput jauq mobil, dateng bale engkahan ujan. Nggih. Tulah ku aneh, kene ndeq ketae keleq mobil, adeq molah oleq bareh. Adeq sendeq tatung-atung malik, nggih. Barekan malik kena atur, repot jari ni. Itulah aku aneh, bon tak dateng balik. Jari ada saq molah ndeq saq repotan batur, nggih. Alhamdulillah, ngiring selalu bersyukur masih tican nikmat-nikmat siq Allah Taala. Nikmat saq sanget lueq saq ndeqn bau setiaq reke, ndeqn bau setiaq itung. Dalam hal niki, leq sopoq hadis saq teriwayatan isiq Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah. Ha, nggih. Sai Siti Aisyah niki, Bu? Sebinian Rasulullah, sebinian Nabi. Wajar, pantes. Siti Aisyah niki yaq lueq riwayatan hadis, lueq daitan hadis, lueq hafalan hadis, sengaq sebinian Nabi. Ie kancen bareng, nggih. Taun merariq tekawin Deside Nabi kance Siti Aisyah niki kenyeken berumur 6 taun, nggih. Umur 6 taun pun tekawin. Tekawin dulu, ndeq langsung tebarengin. Ape nin teparan care basen? Kawin? Kawin tadong. Oh, nggih. Lamun niki bajan kawin tadong. Kawin tadong, nggih. Masih umur 6 taun. Ampun tekawin Nabi niki kance Siti Aisyah. Masih kocet gati, 6 taun, 2 taun SD. Araq saq tame, araq saq ndeq. Nah, ini ndeqman, ini 7 taun, ini 6 taun, ampun tame SD. Ie ampun tenikah, tekawin kance bije siq Sayyidina Abu Bakar, yakni Siti Aisyah. Uwah saq umur 9 taun, ie ampun tebarengin Siti Aisyah. Siti Aisyah berumur 18 taun, Deside Nabi ninggal dunie. Lamun umuran pelungguh tiang jan umur 18 taun, dah, oh, masih dedare. Ini wah merariq, ini ndeqman masih, nggih. Umur 18 taun, ie ampun tebilin ninggal dunie, ninggal dunie. Angkaq ndeq naraq mauq bije, nggih. Leq Siti Aisyah. Nah, niki. Jari sebinian Nabi muq pinter endah Siti Aisyah niki. Leq sopoq hadis saq riwayat beliau niki aran siq kerengan saq aran bareng kance Nabi, "Idza ra'a ma yuhibbu." Napi bilen Rasulullah niki serminan, saksian, atau terimaq dait napi saq mun kayun, napi saq mun demen. Arti niki pelungguh tiang tican nikmat. Nggih. Lamun dait nikmat, tican nikmat, serioq sesuatu saq nikmat. Qala, Deside Nabi selalu mengucap, "Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Wah, badeq tesampean niki. Wah, dengah niki. Wah, ndeq, alhamdulillah. Bareng jaq wah, jaq teragian mangkin malik, nggih. Nggih, sengaq ndeq taon niki tumben tuk niki. Tentu siq lueq Al-Mukarram Ustaz Tuan Guru saq hadir niki. Ini wah tesampean lah, nini saq silaturahim, silaturahim, silaturahim lutu, nggih. Laguq niki paling ndeq ni, insyaallah tican pahale, nggih. Pahale saq beleq. Timaq yaq tedem-tedem silaq, lamun araq ngandung yaq tedem silaq, nggih. Ndeq kabalaq tedem. Nggih. Laguq ndeq pamele pade mauq saq tedem dait saq ngase, nggih. Mauq pahale, mauq laguq ndeq pade dait dengan saq ngendeng, nggih. Nah, niki. Laguq pahale insyaallah, nggih. Niki saq aran nuntut ilmu ngaji. Napi bilen Rasulullah niki terimaq nikmat, selalu ngucap, "Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Saq ican nikmat-nikmat saq solah. Nah, jari niki lamun taq ikuti Nabi, Setiap petican nikmat napi juaq pelungguh sami Bapak Ibu wajib ada saq ngucap alhamdulillah. Angkaq ibu-ibu, bapak-bapak niki lamun lumbar berusaha oleh-oleh muq tejauh rezeki, alhamdulillah araq rezeki ni mah rumah sida ari. Alhamdulillah. Oleh berusaha bapak-bapak niki cerita tentang beruntung, mau bati, mau untung. Oleh-oleh bapak-bapak selalu begawean, oleh-oleh ibu-ibu niki tejauhan madu. Berat ruen, alhamdulillah. Ndeq kanggoq madu meno. Hah? Lain-lain, lain pikiran lah singa. Madu, tejauhan madu. Angkaq madu haq mateng. Ndeq kanggoq. Nggih. Tiang no demen kena. Berat ruen juan madu. Ada kan tadu ibu-ibu. Alhamdulillah. Tican nikmat si Allah Ta'ala. Wa iza ra'a ma yakrihu. Napi bila Rasulullah niki terima sesuatu saq ndeq wah kayunan, ndeq wah milik. Semenoan masih pelungguh tiang sami. Lamun mauq sesuatu saq ndeq wah angenan, ndeq wah milik, ndeq wah demen, laguq ie dait. Marantan musibah, ya. Selung-selung kebalik kebelah, lauq bemontor. Qala, Deside Nabi selalu mengucapkan alhamdulillah, walaupun sesuatu hal saq ndeq wah milik. Deside Nabi pun selalu mengucap alhamdulillah. Lain potoan laguq nggih, ala kulli hal. Segala puji bagi Allah atas segala keadaan. Nggih. Mauq musibah, tebelin ninggal dunia. Aran waye si keluarga, ala kulli hal, atas segala keadaan. Oh, ya, bersyukur jari tebelin ninggal si keluarga musibah, ndeq bersyukur. Niki kalimat tahmid, niki kalimat hamdalah. Apapun keadaan, tetap temanikan baca alhamdulillah, segala puji bagi Allah, kenyeket puji Allah, puji Allah. Niki. Engkang nggih, berembe ibu-ibu, sanggup? Tetep alhamdulillah, bareh sambung si innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngucap hamdalah, tahmid tetep temanikan si Rasulullah. Nggih. Sanggup, Bu? Sanggup? Insyaallah. Ragu jari. Nah. Misal lamun ibu-ibu niki tecerita ansi batur, nggih. Sai tu togit tok tilik tuaq aku. Tilik balin bebalu nu. Alhamdulillah. Tetep napi pun keadaan niki temanikat ngucap alhamdulillah. Sehingga eleq sopoq pengajian umum sekitar 20-an tahun lebih, nggih. Sehingga almarhum bapak niki ninggal dunia tahun 2006. Mangkin niki awal tahun 2002. 2022. Berarti 15 tahun lebih, nggih. Mau masuk 16 tahun. Berarti 20-an taun saq wah liwat niki pengajian niki leq Bali. Ie taoqn bekesah, jari enget kesah beliau, ceriten beliau. Apakah ie araq leq dalem kitab tiang, ndeq kuah daiten tiang nggih, laguq enget kesah ceriten beliau. Laeq araq sopoq panjak Allah Taala saq pacu gati ibadah, nggih. Pacu ibadah, sembahyang, pacu puase, besedekah, beramal jariah. Napi jaq ruen ibadah-ibadah niki? Terekeng dengan sanget pacu ibadah. Sampai para malaekat pun kagum leq panjak Allah Taala niki saq pacu lalo ibadah. Sehingge sopoq malaekat tunas izin juk Allah Taala. Ya Allah, izinaq ie entun juk dunie. Ie ziarah juk panjakem saq pacu lalo ibadah nike. Sengaq isiq pacun ibadah, tentu yen jari isin surge, wah. Muq ie ziarah juk panjakem niki yaq jari calon penghuni surge. Tejawab siq Allah Taala, "Tetu yakin enti panjakek senun tan yen tame surge?" "Nggih, sengaq kepacun ibadah." Coba periksa anak tu leq surge, leq daftar penghuni, wah araq doang daftar niki. Mangkin niki leq Lauhil Mahfuz. Wah tetulis daftar. Apakah ie tame surge atau nerake? Wah araq qada. Wah araq ketentuan Allah Taala, wah araq rencane Allah Taala leq selapuq hal leq pelungguh tiang sami. Yat kembe ibadah meno, yat kembe yaq boyaq rezeki meno, yat kembe yaq tunas umur belo meno, niki qada. Nggih, qada niki araq due, araq qada mubram, araq qada muallaq. Qada mubram saq ndeq niniq berubah, berembe-rembe entan yaq juk Malaysia, ndeq niniq sugih-sugih. Nggih. Wah berusahe. Kadang-kadang laun seberaq antum Malaysia, kembe sugih. Ah, niki araq perubahan qada, rezeki. Haq tetentuan siq Allah Taala. Saq iniq berubah, niki teparan aran qada muallaq. Qada saq iniq, iya, peteman ika tuntut rezeki, tunas umur belo-belo. Dem taun saq qada niki muallaq, iniq berubah. Laguq saq jelas, qada niki wah tertulis doang niki. Apakah ie jari isin surge atau neraka? Termasuklah panjak Allah Taala saq pacu ibadah niki. Coba boyaqan siq malaekat daftar penghuni surge, leq A sampai Z, ternyate aran panjak Allah Taala saq pacu ibadah niki ndeq naraq. Leq penghuni, berarti lamun ndeq araq jari penghuni surge, mbe yaq taoq? Nerake. Enggaq due pilihan lemaq ibu. Lamun ndeq juk surge, nerake. Lamun ndeq nerake, alhamdulillah, mudah-mudahan selapuq tame surge. Enggaq araq due. Aku jaq tuan ndeq kajuk surge, ndeq kajuk nerake, mbe melai? Enggaq niki. Araq niki waktu saq mondok leq Kediri. Taun 85, 86, 87, 89 sampai 90 sekeq, nggih, 6 taun niki leq Kediri. Taut ngaji bilang lemaq, sembahyang subuh berjamaah langsung ngaji, niki araq santren, aran santren Menara, araq. Ie doang taut berjamaah subuh niki. Muq araq warge Kediri, aran Dilek, aran. Dilek, aran. Dilek niki pegawean jari ponggoq-ponggoq barang leq peken. Bait upaq ponggoq barang leq peken. Bale ndeqn bedoe, Senine ndeqn bedoe, anak ndeqn bedoe. Saq taoqn tindoq kembeq? Aoq ndeq. Ngomel tuati. Senine ndeqn bedoe bilangan bedoe anak. Bale ndeqn bedoe. Sehingge taoqn tindoq bilang malem iliq santren Munara niki. Muq bawaq beduk doang tan merekut. Nggih. Bareh dateng jamaah terus dodon, "Eh, dileh, dileh, toe sembahyang subuh." Toe, tu lain malik bucu hatu ah, tu tan merekut. Ndeqn wah sembahyang. Sekarang dileh niki. Ndeqn mele sembahyang. Ndeqn wah sembahyang. Apalagi nak Zohor, apalagi ni Asar. Saq subuh, saq lueq kance berjamaah tedodoq eleq santren. Masih ndeqn mele. Laluan ngalih juk toaq, lain lalu tindoq malik. Niki aran dileh. Akhir sopoq waktu mun tekene siq batur niki Kediri, nggih, batur nie, nggih. Kamu dileh, ndeqn care sembahyang, ye saq lemaq jelo kiamat saq kelaq to leq api nerake. Unin tekene. Kembe bejawab dileh tie. Tuan Guru Ibrahim jari Tuan Guru, eraq eleq jelo kiamat masih yen jari Tuan Guru. Uni. Tuan Guru Muhammad jari Tuan Guru, eraq jelo kiamat masih yen jari Tuan Guru. Uni. Muq kebetulan jari kades waktu niki Pak Hatta aran kepala desa. Pak Hatta jari kepala desa, lemaq eleq jelo kiamat masih yen jari kepala desa. Muq aku jaq meni-meni wah kentah, ye tindoq-tindoq eleq santren. Mbe temadai santren, mbe temliaq dait dengan jari tuan guru, jari bupati, gubernur, ndeqn araq. Eraq jaq nggih. Sai saq paling takwa, iyelah saq paling atas derajat, ndeqn mungkin masih Tuan Guru seno yaq ie atasan, yaq derajat, ndeq pelungguh tiang saq jari jamaah. Niki. Ini pelungguh tiang niki yaq atasan derajat. Terekeng langan ketakwaan ojok Allah Taala. Kembe unin bejawab dileh. Aku jaq tindoq-tindoq eleq bujun santren. Mbe te temadai santren lemaq eleq jelo kiamat. Nggih. Nah, jari isin saq ndeq araq aran leq daftar penghuni surge, bingung malaikat niki berarti nerake, yaq taoqn laguq penasaran. Ah, meh coba boyaq bi meh daftar penghuni nerake, makaan boyaqan muq tu to aran, nggih. Leq daftar penghuni nerake dengan saq pacu ibadah. Engkah kali le ngaji bulu tuan. Ndo juluq dengan tutuq. Dengan tutuq. Awalan baruq sampun niki endah, nggih. Nah, jari kodaq niki ini beru. Bingung jari niki laguq wah kedung niatan malaikat niki saq yaq ziarah. Juk panjak saq pacu niki. Akhir entun ziarah juk dunie. Dait ten panjak Allah Taala niki keneken ibadah. Nggih. Anti jarin selesai. Demen wah selesai muq ie pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, gamaq semeton. Kepacu maran ibadah, sembahyang, puase, dait saq lain-lain, padahal entan saq ibadah tie ndeq naraq kene, sengaq side ie jari isin nerake, unin tebaraq. Ape unin bejawab panjak Allah Taala niki? Alhamdulillah. Napi musibah paling beleq selainan siq tame nerake? Silaq. Ndeq araq malik musibah paling beleq saq tame ojok nerake. Ape unin bejawab? Alhamdulillah. Oh, putih dedengah bade gamaq kake. Teberaq kene isin, jari isin nerake, engko bejawab kene iya, maq kake, ie jari isin nerake. Alhamdulillah. Tetu, dedengah. Coba ambil meh karing sekali. Ake nem jari penghuni neraka. Alhamdulillah. Tetep bejawab kena alham. Tulak malaikat niki. Tulak-tulak malaikat niki. Teketuan siq Allah Ta'ala. Berembe pendaitan. Ileq panjak ke kesenu. Angkaq ndin putih dedengah badeq panjak ke niki, ya Allah. Muq baraqan kena penghuni neraka. Kembe bejawab kena alham. Dua kali cobaan, alhamdulillah. Sampai telu kali masih alhamdulillah. Oh. Coba cek kena lu tu, boyaqan ileq daftar penghuni neraka. Boyaqan ileq daftar penghuni neraka, ternyata ndin araq aran netu. Wah, tepindahan jok daftar penghuni berkat alhamdulillah. Nah, jadi alhamdulillah dah kerengan baca tuah, ndeq dateng-dateng ngaji, ndin bau ngaji niki. Ndin bau ngaji niki, nggih. Ie pacu juluq dasar, nggih. Muq tetep ngucap alhamdulillah. Sehingga dalam sopoq hadis Rasulullah bemanik, "Awwalu man yudda'a ilal jannah fi yaumil qiyamah al-hammadu." Saq paling pertame yaq tepanggil lemaq eleq jelo kiamat yaq tame surge ialah golongan-golongan orang-orang yang selalu mengucap alham. Maksud niki selalu bersyukur koleq juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq syukur niki telu macem, nggih, alhamdulillah niki biqaulin. Lamun bifi'lin, ya maraq niki ngaji. Yen tat bersyukur, sembahyang. Saq ketelu biqalbin, dengan hati betul-betul bersyukur. Ni separuh ampun ngucap alhamdulillah, bersyukur, papan sama kepeng. Mau kepeng, alhamdulillah. Ucapan. Mungkin dengan perbuatan, nggih. Laguq saq sengke biqalbin, hati. Mauq kepeng 1 juta, alhamdulillah. Ande nak 2 juta. Ande nak 2 juta ni, nggih. 1 juta araq berarti demen niki, nggih. Demen, ikhlas, bersyukur niki masih kurang, nggih. Mauq 2 juta, alhamdulillah. Mauq rezeki 2 juta. Ande nak 3 juta jan. Masih bayar angen selapuq bade menuk tiang pun apa saya kena. Ha, niki, nggih. Sehingga waktu Rasulullah saq ceritaan kisah niki, sahabat betake, sahabat beketuan, "Fabima na'mal ya Rasulullah?" Apa meno kene yaq begawean, yaq beramal soleh, yaq beramal jariah, yaq ibadah, ya Rasulullah? Sengaq wah keruan yaq tipe surge atau neraka? Qala, tejawab siq Rasulullah, "I'malu." Pade begawean wah. Ape-ape mele gaweq silaq. Mele ngaji, mele mendiq. Pade begawean wah. Mele bekecimoh, mele bejoget, mele ngaji, mele berjamaah, mele sembahyang. I'malu. Pade begawean. Fakullun muyassarun lima khuliqa lahu. Sengaq pegawean-pegawean niki, ie yaq permudah juk napi saq unit teciptaq tejarian siq Allah Ta'ala. Apakah ie jari penghuni surge atau penghuni neraka? Pegawean niki yaq permudah. Lamun girang ngaji, tentu ie yaq permudah tiaq jari penghuni surge. Jelapet laun tiraq. Enteh pengajian kan nani tu, enteh, oh, auq ndih, enteh. Ah, tepermudah. Pengajian kan nani tu leq madrasah, tu leq yayasan, teh lu ngaji. Ah, side bela lu aneh, side jaq ngaji, side no mauq ilmu. Side no mauq pahale, araq bejawab kene niki kene keleq bale. Niki bale ke araq niki. Anu ni jawab, tuan ni jemaah niki. Wah, kira-kiraan ngaji, side jaq lalo ngaji, side no mauq pahale. Kenjaq bae ben ni. Niki tepermudah, nggih. Ah, jari tepermudah. Oh, lamun tiraq kena, araq joget nani tu, enteh lalu enteh. Wah, wah, enteh. Tepermudah siq Allah Taala menuju napi saq wah tecipta. Insyaallah dengan sebab pelungguh tiang sami saq mudah, jelaq, becat, tiraq pegawean-pegawean saq solah, niki ya permudah menuju napi saq wah teciptaan. Lamun solah, tentu jari penghuni surga. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Saq kedue, baru sekeq baru ni. Saq kedue, salawat dan salam tengiring selalu aturin koleq juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu teriring doa, mudah-mudahan saq teican syafaat eraq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Al-Mukarramun, para tuan guru, para asatiz, jamaah tiang, jamaah laki bini, siswa-siswi yang kami hormati. Inggih, leq dalem sopoq hadis endah Rasulullah bemanik, badeq-badeq ni jaq wah tesampean badeq. Laguq mudah-mudahan saq wah. Ada saq mesaq aku sampean. Lamun naq wah dan bareh ragiq malik nggih. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazalu qadama abdin hatta yus'al an arba'in." Ndeq maq ngensak-ngensak eraq leq padang mahsyar leq jelo kiamat. Sampai teketuan juluq empat, nggih. Matah juluq tu. Kemeletet laguq ndeq teman ini tao. Teketuan saq empat juluq baruq tao ya ngensak. Baruq dia tao ngalih lai. Teketuan juluq saq empat. An umrihi fima afnahu, umur. Mbe tong sembih umur, nggih? Napi tet sembihin umur saq teican siq Allah Taala. Wa an jasadihi fima ablahu. Awak niki ape tet kadu kawih, ya? Met kaduan ibadah kah atau met kaduan hal-hal saq lain? Wa an ilmihi fima amila bihi. Ilmu saq teican siq Allah Taala, ape tom amalan? Met amalan solah atau ndeq solah. Kalau met mauq, araq mauq ngaji, amalan, nggih. Nah, juk saq solah. Saq terakhir, wa ammalihi. Saq teketuan terakhir ialah harte bende. Nah, lamun harte bende jaq due pengenuanan. Saq baruq niki umur mbe tom sembihin. Awak ape tom kaduan. Ilmu ape tom amalan. Lamun harte bende, min ainaktasabahu wa fima anfaqahu. Mbe langan mauq, mbe lain mbe len dateng, mbe lain bekeq. Ini ilon solah langan dateng, lengeq lain bekeq. Ini masih lengeq langan dateng, solah lain bekeq. Nah, niki untuk ketuan doang niki, nggih. Sehingga silaq tengiring aden saq selalu usaha harte bende niki aden saq solah langan dateng. Niki pun berpengaruh niki. Juk keturunan niki, lamun solah langan dateng. Contoh, Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani. Alhamdulillah, niki baruq sampun tiraq siq ustaz niki. Napi niki? Baruq baca baruq niki. Ratibul Haddad. Niki amalan dari Syekh Abdurrahman Al-Haddad. Lamun tiang niki Lendang Batah saq muk amalan tetep bilang malam Jumat, Ratibul Atas. Niki saq amalan Syekh Abdurrahman Al-Atas. Syekh Abdurrahman Al-Atas niki murid tenisiq Syekh Abdurrahman Al-Haddad. Ie pade ya niki, cuma ie lain-lain leq julu, lain leq muri. Nah, lamun bacaan ie pade doang. Lain mun koloq leq julu, lain mun koloq leq tengaq muri kadang-kadang, nggih. Lamun bacaan ie pade. Ie saq taun 2010 niki. Taoqn uleq juk Lombok, silaturahim, iparan siq, napi, Ustaz? Iparan siq Ustaz Haji Sahma, Metamah. Nah, leq Banjarmasin, nggih, kancen bareng sekolah niki Ustaz Haji Sahma. Niki ndot leq Mekah merariq kance dengan Banjarmasin, kakaq. Ie dateng jok Lombok, malah nie senine enti atau ipar enti ndeqman belombok, nie kakaqan bejulu dateng. Waktu nike 2010 jaq masih HP-HP saq bau tepelewas-lewas nu bedoe nggih. Jarang meni, oh, nie jaq laeq dengan Mekah nggih, ulih di Mekah niki Ustaz Salahuddin aran di Banjar. Wah, solah HP. Ie cerita nggih, men perintoq gambar nggih, men perintoq gambar. Niki mangkin terjadi leq Madinah. Araq sopoq masjid, Masjid Kodeq. Lamun ite jaq santren musala wah nggih. Lamun leq Mekah niki Madinah ndeq araq santren, ndeq araq musala. Masjid doang aran nggih, selapuq. Dung ite saq met paran aran masjid saq met kadu bejumat. Lamun niki leq Mekah niki jaq timaq ndeq tekadu bejumat, laguq taoq dengan sembahyang teparan aran masjid tempat sujud, musala tempat, pade kene die nggih. Ha, niki araq sopoq masjid niki. Setiap pen azan, setiap waktu azan, araq sajadah saq araq niki leq masjid niki, ie toes doang niki. Demen ngebang muq toes. Jap diriq, tadahang diriq maraq entan dengan sembahyang. Demen rukuq-rukuq, iktidal, lalu sujud niki. Leq sopoq masjid. Sehingge lueq dengan ziarah jok niki. Nah, muq dengan Mekah, Datu Mekah niki kan ndeq kanggoq saq ziarah-ziarah saq maraq niki, maraq bagi nyake no. Payun tesedep. Ndeq kanggoq maraq niki siq Mekah nggih, siq Saudi nggih. Sengaq teperentah niki siq Wahabi niki nggih. Angkaq lamun miaq bedoe-doe to leq makam Rasulullah tepepet kemetu. Tedoq-tedoq, entan bedoe. Maq meni, "Ya Allah," ni main julun makam Rasulullah, langsung wah tepepet ime, tesuruq jadi. Sinding kanggoan laloq nggih. Padahal ie entan tadeqan, endah ape salaq endah nyangkaq ie bingung, laguq lamun ie bahas dulu laloq. Dulu laloq lain. Lemaq bebahas malik niki dia. Saq penting pelungguh tiang silaq mbe entan saq tiraq siq guru. Ie paling kenaqan nike nggih. Laguq ni parang diriq dong paling kenaqan nggih. Padahal sebuah kenaq-kenaq nu mensalah, mensalah doang sini nggih. Laguq ndeq taq bahasa niki nggih. Nah, muq masjid niki maraq atur saq baruq, demen setiap waktu ie sembahyang bejari nggih. Sejadah niki ie sembahyang. Nah, jari lueq dengan ziarah ie ndeq kanggoq siq dengan etu. Akhir ie tesedaq masjid tie. Ente gusur, unin ceriten Ustaz Solah nggih. Ente gusur, ente sedaq, ndeq niniq tesedaq, tejauqan alat berat, ie mate doang alat berat demen dateng tu. Pokok ndeq niniq tesedaq, akhir muq tepager besi, tetutup sekali, ndeq tebeng dengan leq tu ziarah. Ternyate setelah diselidiki, sai pin masjid seni. Saq masjid keramat lah ya. Masjid keramat. Wah saq teselusuri, teselidiki, ternyate ipin masjid niki ialah Syekh Abdurrahman Al-Attas. Murid siq Syekh Abdurrahman Al-Haddad. Apalagi naq guru niki bae silaq nggih. Wanuan murid jari ndeq guru ndeq niniq. Nggih, ndeq niniq ya anuan murid nu ndeq guru, pasti guru bae ya paling tuk nggih. Pade maraq misal saq niki lah nggih, keadaan saq bedait akhir-akhir niki nggih. Sai menturut ie juluan ape ie muria, lain bae saq lamun turut saq julu-julu, julu-juluan. Ngerantan imam-imam saq empat niki, Imam Hanafi, ni jaan ulama tabiin beliau, nggih. Bedait kance sahabat, sengaq lahir taun 80, nggih. Taun 80 taun lahir. Berarti 70 taun setelah meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie taun lahir niki, nggih. Taun 80. Kemudian saq kedue, Imam Maliki, lahir taun 93, nggih. Taun 93 Hijriah. Berarti 83 taun setelah meninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam pelungguh tiang, Imam Syafi'i, taun lahir taun 150, taun ke-12. Berarti 140 tahun setelah meninggal Rasulullah, tabi'it tabi'in beliau. Bedait kance tabi'in. Beguru leq tabi'in, tabi'in saq beguru leq sahabat, sahabat beguru leq Rasulullah. Rapet niki, metaq reken kerapet-rapet dan jurusan ilmu niki. Sedangkan Muhammad bin Abdul Wahhab, pimpinan piaq semeneq ni, Wahabi, taun lahir taun 1115 Hijriah. Berarti 900, dari 900, pokok 900-an taun jarak. Niki dait Imam Syafi'i. 900-an taun. Kejaoq jari dait Nabi, dait sahabat, dait tabi'in. Nah, caq maraq niki silaq, nggih.